Imivimmiit nioqqutit Nuuk Imermi maqinneqartarmata Nuuk Imerup matusussanngornera suliffeqarfimmit uggorineqarpoq. Suliffeqarfiullu ingerlaannarnissaa siunertaralugu allaanerusumik aaqqiissuteqartariaqalerput. Soorunami nalunaarnerisa kingunerisaannik allatorluinnaq ingerlatsilernissarput taanna avaqqussinnaanngilarput. Pingasunngornermi maajip ulluisa qulinganni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Royal Greenlandimi pisortat nunatsinninngaanniit soorunami ingerlatsinissaat kissaatigaarput. Taama Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede suliffeqarfissuarmut piginnittut sinnerlugit erseqqitsigisumik Royal Greenlandip siulersuisuisa ippassaq ataatsimeersuarneranni piumasaqarpoq. Taamaakkaluartoq pisortaanerup nunatsinni tamakkiisumik najugaqalernissaa isumaqatigiissutaanngitsoq pilersaarutaanngitsorlu siulersuisuni siulittaasup KNR-imut oqaatigaa. Sulisut, pisortat. Royal Greenlandip siulersuisuineri ippassaq ataatsimiimmata piginnittutut Naalakkersuisut siulittaasuat Royal Greenlandip pisortai sumiissanersut piumasaqaatigaa. Nunatsinninngaanniit soorunami ingerlatsinissaa taanna kissaatigaarput. Piginnittuunermut ingerlatseqatigiiffinnut politikki nutaaq, Inuit Ataqatigiit, Siumut, Demokraatit Atassutillu isumaqatigiissutaanni tamanna allaqqavoq. Soorunami piginnittutut piumasaqaat taanna aamma apuupparput aamma siammasissumik taamatut tunuliaqutaqarmat. Royal Greenlandimimi pisortaqatigiinni qullersaasut ataaserluunniit nunatsinni tamakkiisumik maanna najugaqanngillat. Tallimaagamik pisortaaneri. Taamaattumik tamanna pillugu siorna siullermeerlutik Naalakkersuisuniit allanngortinneqassasoq piumasaqaatigineqarpoq. Taannalu aamma septembarip naanerani inuiaqatigiinnut saqqummiutissagaat kingusinnerpaamik aamma piumasaqaatigaarput nalunnginnatsigu ingerlatileruttoraat. Tassami Erik Jensenip Naalakkersuisut sinnerlugit siorna kissaat tamanna Royal Greenlandip ataatsimeersuarnerani anguteqqaarpaa. Taamanilu pisortaanerup atorfinitsinneqartussaanerani kissaatigineqarluni nunatsinniissasoq. Pisortaanerlu Susanne Arfeld Reimann Sverigemi angerlarsimaffeqarpoq. Naak maanna Nuummi suligaluarluni ukiup affaa qaangiuppat najukkaminut uteqqissaaq. Nunatsinnilu najugaqarnissaa pilersaarutaanngilaq. Siulersuisuinernilu siulittaasup tamanna Naalakkersuisut kissaataanut unioqqutitsinertut isiginngilaa. Det bryder ikke på den måde, at vi siger, at der skal være Qullersaqarfimmi atorfillit nunatsinniinnissaannik oqariartortoqarneranut tunngatillugu unioqqutitsinerunngitsoq isumaqarpunga. Aalajangiisoqassatilluguli sumi aalajangiisoqartassanersoq ilisimassallugu pingaarnerpaasoraara, tassa nunatta avataani peqataatinneqanngitsutut misigilluni aalajangiisoqartassanngitsoq. Imalu paasivara nunatsinni aalajangiisoqartarnissaa, Erik Jensen isumaqartoq. Tamannalu Múte Bourup Egedemit erseqqissarneqaqqippoq. Tassa pisortaqatigiit Kalaallit Nunaanniinnissaat, Kalaallit Nunaanniillu aallaaveqarnissaat, ingerlatseqatigiiffiup piumasaqarfigineqarnerani ilaatigut ilaavoq. Pisortaanermillu atorfinitsitsinermi isumaqatigiissusiornermi tamanna piumasaqaataanngilaq. Allanngornavianngitsoq aamma siulersuisut siulittaasuata KNR-imut oqaatigaa. Det, jeg tror, det er, at vi har fundet et kompromis. Ukiup affaani maaniissimasumut siunissamilu maaniippartussamut naaperiuteqarpugut, kisianni Susanne ukioq naallugu Nuummiittassasoq naatsorsuutiginngilara. Pisortaaneqarnermi tamanna isumaanngilaq. Oqaatigisakka malitseqartiinnavillugu malinnaaffigineqarnissaanut naqissuseeqillunga. Royal Greenlandip ukiumoortumik nalunaarusiaani kingullermi aningaasat 5,7 milliarder koruunit kaaviiaartinneqartut ingerlatseqatigiiffiup saqqummiuppaa. Ilulissani taxartartut ullumi akerliussutsimik takutitsinerat nutaarsiassani naatsuni siullertut maanna takusaqarfigissavarput. Maani Ilulissani taxartartut akerliussutsimik ullumi pingasunngornermi takutitsipput. Taakkumi Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerisa kingorna imaqarniliaani taxat 50-inik amerlinissaannik ilaatigut siunniussaqarnerat akerleraat. Aquttummi maanna naammaqqatartut Ilulissani taxartartut peqatigiiffianni oqaaseqartartoq Knud Fleischer oqarpoq. Akerliussutsimik takutitsineq iluatserujorujussuarpoq, taxarpassuit peqataapput, Ilulissanimmi taxat 50-it ingerlaalerpata aquttunut kingunissaat assut takorlooruminaatsipparput, taama Knud Larsi oqarpoq. Taanna akerliussutsimik takutitsinermut aaqqissuissuuvoq, Avannaata Kommunianiillu tusaaneqarnissartik neriuutigalugu ilanngullugu oqaatigaa. Nunatta Parisimi isumaqatigiissummut ilaalernissaata nangaassutigineqarunnaarnissaa Naalakkersuisut siunnersuutigimmassuk Inatsisartut ippassaq oqallisigisussaagaluarpaat. Siunnersuutilli taassuma oqallisigineqarnissaa upernaaq manna aappassaanik kinguartinneqarpoq. Siunnersuummi ippassaq marlunngornermi oqallisigineqartussaagaluartoq maajip ulluisa 19-iannut kinguartinneqarpoq. Matumani kinguartinneqarnera inersuarmi oqallinnermi angumerineqanngitsoorneranik peqquteqartoq Inatsisartut allattoqarfiannit ualisoq paasissutissiipput. Siunnersuut nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiuutinut avatangiisinullu naalakkersuisumit Kalistat Lundimit siunnersuutigineqartoq naalakkersuisooqataasuninngaanniit. Ilaalu ilanngullugit apeqquterpassuusinnaasut tamakkua qulaajarluarsimanissaat. Tassa Siumuminngaanniit suli ersarissumik isummerfiginagu partiimi siulittaasup Erik Jensenip KNR-imut sisamanngormat oqaatigaa. Vi gerne vil have helt afklaret og vil være skarpe på. Imivimmiit nioqqutit Nuuk Imermi maqinneqartarmata Nuuk Imerup matusussanngornera suliffeqarfimminngaanniit maanna uggorineqarpoq. Imermilli nunatsinneersumit tunisassiuinnarsinnaajumallutik suliffeqarfimmit sulissutigileruttorpaat. Uunartuarsuup sermersuani. Imeq Qeqertarsuup Puilasuaneersoq imivimmik atserlugu tunisassiarineqarnera ukiut arfineq-marluk matuma siorna aallartippoq, imerlu tunisassiarineqartoq Nuuk Imermi ukiortaami matusussanngortumi taamanili maqiterneqartarpoq. Soorunami tupaallaatigaarput aamma neriuutigisimagaluarparput ingerlaannarnissaminnik aalajangerumaarnissaat. Ukiumi ukiumut imerput soqutigalugu saaffiginnittoqartarpoq. Ukiuni taakkunani imiviup piuneraniit Nuuk Imeq suleqatigilluartarsimallugu pisortaq nassuiaavoq. Uggornartuaannarpoq nunatsinni suliffeqarfiit pitsaasut, pitsaasumik ingerlanneqartut, amerlasuunik nunaqqatitsinnik piginnaanngorsorluarsimasunik sulisoqartut unuttariaqaleraangata. Ingerlaarnerput tassa qaffakkaluttuinnarpoq. Taamaammallu suliffeqarfiup ingerlaannarnissaa siunertaralugu allaanerusumik aaqqiissuteqartariaqalerput. Soorunami nalunaarnerisa kingunerisaannik allatorluinnaq ingerlatsilernissarput taanna avaqqussinnaanngilarput. Naatsorsuutigaarpummi aamma Nuuk Imeq matugaluarpalluunniit nunatsinni pisisartutsinnut akornutaanngitsumik tunisassiornerput ingerlatiinnarsinnaassallutigu maani nunatsinni. Imiviup Nuuk Imermi maqiterneqartarnera puiaasat utertittakkat nunatsinni atoqquneqarneranit aallaaveqarpoq. Poortuutissat pillugit puiaasallu utertinneqarsinnaasut pillugit nalunaarutip allanngortinneqartussanngornera Jørgen Wæver Johansenip pissangatigaa. Paasisagut naapertorlugit tassa suulluunniit atorsinnaanngortussaassavagut. Taavalu tunisassiornitsinni taakkua aamma utertinneqarsinnaasutut inissinneqarnissaat taanna anguniarneqarpoq. Taamaammat qanoq siunissamut sammisumik aaqqissiussiumaarnersut taanna pissangalluta utaqqissavarput. Imeruersaatit qillertuusani plastikkini allanillu poortuutissaqartut nunatsinni aappaagu januaarip aallaqqaataaniit nioqqutaalerpata imivimmit unammillersinnaallutik suliffeqarfimmiit naatsorsuutigaat. Unammillersinnaanissarput soorunami naatsorsuutigaarput takunikuugatsigu ukiut kingulliit arfineq-marluk pitsaassuseq taanna akisunerugaluarpalluunniit nunatsinni pisiariumaneqartoq. Taamaammat imiviup Nuuk Imeq matuppat tunisassiariinnarnissaa anguniarpaat. Pilersaarusiorpugut tunisassiornerput ingerlaannarnissaa taanna siunnerfigalugu taamaammat aamma naatsorsuutigilluinnarparput ukiuni tulliuttuni Nuuk imeqarpat, Nuuk imeqanngikkaluarpalluunniit imivik maani nunatsinni pisiarineqartuarsinnaassasoq. Nuuk imeq matusussanngortoq piginnittut apriili naalersoq nalunaarutigaat. A woman made a claim that's totally false. It was fake. USA-p præsidenterisimasaa Donald Trump atuakkiortumik E. Jean Carrollimik kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut nikanarsaasimasutullu New Yorkimi eqqartuussivimmik pisuutinneqarpoq. How do you feel? I feel fantastic. Arnamullu pineqartumut 34 millioner koruunit missaannik taarsiisussanngortinneqarluni. Carrollip Trumpinngitsaaliisimanerarlugu unnerluutigigaluaraa eqqartuussivimmi aalajangeqataasartut tamatumunnga pinngitsuutippaat, kinguaassiuutitigulli atornerluisimasutut nikanarsaasimasutullu pisuutillugu. Præsidentiusimasoq eqqartuussivimmi peqataanngilaq. Carrollilu kinaanersoq sianiinngilluinnarlugu inoqatinnut attaveqaateqartarfiutimini Truth Socialimi nammineerluni allaaseraa. Suliaq ingerlateqqissallugu Trumpip eqqartuussissuserisuataa Joe Tacopinap Sky Newsimut kingorna aamma uppernarsarpaa. Russit Polenimi aallartitaata Sergej Andreevip russit sakkutuuinut Warszawami eqqaassutissiamut nigaliliamik marlunngormat ilisiartorniarnera akerliussutsimik takutitsissunit ajoqusersorneqarpoq. Ukrainemi sorsuttoqarneranut akerliusut nunami pissutsit takutinniarlugit tusaatinniarlugillu siggartaat kalerrisaarut qaartartumeererpaluttunik ilalertarniarlugu aallartitamut tusarnaartippaat. Ukrainemut tapersersuisut eqqaassutissamut aqqutaata eqqaatungaani erfalassunik ikkussuiffigisimavaat. Iliveqarfittullu isikkulerlugu sorsunnermi toqutaasut eqqaaniarlugit sanningaassunik ilioraaffigalugu. Akerliussutsimillu takutitsinermi aaqqissuisuusup tamanna ima oqaasertalerpaa. They will have right now two ways. Either they will go through the bodies over the Aqqutissat marluk aqqutigisinnaavaat. Illoqarfinni russit qaartartuinit aseruatiterneqarsimasuni Ukrainemiut toqusut timaat aqqutigisinnaavaat. Imaluunniit orpikkat akornatigoorsinnaallutik. Silap pissusiata allanngoriartornera nunatsinni arlalitsigut sunniuteqartoq innuttaasut ilisimatusartullu oqaatigiuartarpaat. Maanili Svalbardimi silap pissusiata allanngoriartornera aamma sunniuteqapiloorpoq. Svalbardimimi ukiuni 50-ini kingullerni agguaqatigiissillugu sisamanik kiannerulerpoq. Nunarsuup sinneranut sanilliukkaanni tamanna arfinileriaammik sukkanerusumik kiatsikkiartorneruvoq. Nunarsuarmilu aatsaat taama sukkatigisumik kiatseriapiloortumik naammattuisoqarsimanngimmat kinguneri malugilertorneqarput. And this, of course, affects the wildlife. The wildlife is like the polar bear. Uumasut assersuutigalugu nannut, nannullu nerisarinerpaasai puisit sunnerneqarput. Sikoqanngippammi nannut allamukartariaqarput, tamannalu pinngortitami ataqatigiinnermut aamma sunniuteqarpoq. Naalli manna issittorsuusaraluartoq kiatsikkiartupiloornerata kingunerisaanik siornatigut siumorneqajuitsunik nalaarsiffissaasalerpoq. And with these warm waters, we get other kinds of fish. Immap kissatsikkiartornerani aalisakkat allallu siornatigut takussaasimanngitsut takussaanerujartorput. Assersuutigalugu uillut, aalisakkat assigiarsuillu ukiut 30 matuma siorna takussaasimanngitsut naammattoorneqartalerput. Taamaammat allanngoriartupiloortoqarpoq. Maaji imaalivoq nunatsinnilu sumiiffinni assigiinngitsuni maaji nuan imaluunniit maajimi peqqissuusa timimik aalatitsineq siunertarinerullugu aaqqissuussaqarfiullattaalereerpoq. Unalu arnaq 62-inik ukiulik ulluni makkunani aamma arpattarpoq. Arpannerlu inuummarissaataalluartoq oqaluttuaraa. Arpalerpunga. Arpanneq nuannareqqigakku. Angaju Levisen arpassilluni angerlarsimaffimminni piareersarpoq. Ullaakkaamarnississeqqaamalerneqa nuannertarnermi taava pisuttuartarpunga kaajallaallunga. Taamaammat arpattalerpunga. Qaqortoq tummeraqaqalunilu qummukajaaqaraluaqisoq Angaju Levisen pisuttuartarlunilu arpattuartarami sungiussisimanerarpoq. Qassinut ajorpunga. Ilaanni kisianni pisilaartarpunga, pisilaariarlunga aallarteqqillugu. Ullumikkut qaqortoq masannartuliorlunilu sialoqalaaraluartoq tamanna arpattartumut apeqqutaanngilaq. Sialleraluarpoq kisianni akornataanngilaq uannut. Angaju angerlarsimaffimminiit heliportip tungaanut ammerivik saneqqullugu illoqarfiup qeqqatigut, bankip eqqaatigut, Brugsenillu eqqaatigoriarluni angerlaqqippoq. Tassa uanga qassisuulaarnikuugama taava suut tamarmik imminnut nuannaasarluni aamma nuanneqaaq. Tamakkua ajortut puigarlugit, imaat nuannaarniaannaq imminnut saamarsaarneq suppeqqinnissaq pillugu. Arpattarninilu iluaqutigilluarnerarpaa. Iluaqutaaqaaq assut peqqinnarpoq. Angaju Levisenip arpattuartarnera Qaqortormiut arajutserusunneq ajoramik arajutsisimanngilaat. Tassa maluginiartarpara ukiaq naapittuaannaavittarpara suliariterninni ullaakkassaq arparujoortoq. Takullugu nuannaartitsisaqaat taanna arnaq. Rita Ottosen nammineq aamma sila qanoq ikkaluarpalluunniit arpattartuusoq allanittaaq maluginiagaqarnerarpoq. Kissalaamik tunisisarami oqaasii nuanniffaarillutik. Piumassuseqaannaavit, soorlu maannakkut siallerpoq. Aporfiunngilarluunniit soorunami, pingaarnerpaaq timi aalatinnissaat taava siunertaqaraannilu sila aamma apeqqutaanut ajorami. Qaammammi aamma una maajip qaammataa maajip peqqissuusa qulequtsiullugu timi aalatinniarlugu arpatsitsisaqattaartoqarnera Angaju Levisenip aamma arajutsisimannginnerarpaa. Tassa maaji peqqissagami maajigaa peqqissooq. Maaji. Ja, tassa maaji. Tassa asanninnerup qaammataa taamaappoq. Nuanneraluaannarpoq. Apuutereeramilu arpaqqinnissaminut qilanaalereerpoq. Erinilarsisarami arpannissaq. Nuannivippoq. Angajup arpannialeraangami sila apeqqutaatinneq ajoraluaraa, immaqa ilaqarpugut silasioqqaarlutik arpattartunik. Silalu illit sumiiffinni aqagu qanoq issanersoq silassamik ilimasaarut, tassuugu saqqummiunneqalerpat paasisaqarfigisinnaavat. Arpattussat arpalluarisi, allallu arpannianngikkaluit unnuk naalluarisiuttoq.